Om, warung di mana, Om? Emang kenapa Lala nanyain warung? Lala mau jajan lah. Emang Lala mau ke warung? Iya, Om, Lala lapar pengen jajan. Oh, pengen jajan. Lala punya duitnya enggak? Mana, Om? Kosong melompong. Oh, udah nih pakai duit Om aja. Om, ini gede banget. Udah lebihnya buat Lala. Seriusan nih, Om? Duit Om masih banyak, belum pada diangkatin. Makasih, Om. Jadi enakin ini aku. Pakai bawang goreng, biar mantep mah. Si Om bisaan bercandanya. Kagak lucu. Ya udah Lala sana ke warung. Om nunggu di pos. Lala tahu kan warungnya? Kagak tahu, Om. Kan tadi kagak dikasih tahu. Alah iya. Lupa, Om. Udah ntar Lala ke kiri, Om ke kanan. Itu warung ada di sebelah kiri. Oh, yaudah Om, Lala ke warung ya. Yaudah yuk. Si Ucep mana ini? Pagi-pagi udah kelayapan aja. Gimana bebek kagak digempanin? Aduh, Topan nih. Biangnya dulu masih Saro, ini si Topan. Gua bukan apa-apa. Takut kecubung doang dimakan. Gimana dia mah polos jasa? Kagak tahu apa-apa. Cih, mati kayaknya deg-degan aja itu. Mikirin aja gua mah kalau dia mau main. Kuyong kalau dia mau main juga. Ih, tolol. Dok, kan CRT makin sini makin sengke, Ndo, ya. Si para jasa jang gimana kagak mau sengke, sekarang malah laganya. Pusing selangit kagak pupuk jasa CRT. Iya CRT, usah. Gua mau saliman doang kagak boleh. Jadi pelitnya minta ampun nauzubillah. Iya itu Ndo CRT, kagak pupuk jasa. Pakai acara ngebagel pakai patubot, buset kena anginnya bawa jasa. Bang sini kagak mandi seminggu itu mah. Untung si RT belum mau lempar, Ndo. Coba ya kalau udah ngelempar mah. Udah hilang tuh pala lu, Ndo. Iya, Jang, Ri, si RT kagak buku-buku jasa. Mentang-mentang ponakannya cakep. Gua kenal aja kagak boleh. Topan mana ini? Dari pagi nggak ketemu-temu. Desain jasa, main petak umpetnya. Topan. Si Ucep mana ini? Udah ke sono ke sini gua nyariin. Cih, pada belenger awak gua udah. Cih, capek los. Duh, ini anak janglah mainnya. Cih, kagak buku-buku jasa. Duh. Cih, si Ucep ono. Ngapain ono anak? Jengklakan baik. Cih, ditolol, aduh. Gua mah ngemaluin abang. Cih, tolol, Ucep. Ucep. Siapa Bang Acep? Megelin jadi anak. Cih, gua udah kesono kesini nyariin lu. Aduh, tolol jasa. Apaan Bang Acep? Dateng-dateng marah ayo. Atuh lunya, pagi-pagi udah kelayapan. Cih. Cih atuh Cep memain Bang Acep. Aduh, Cep, orang mah kalau mau main, bebek ngempanin dulu, Cep. Atuh Bang Acep aja ngempanin. Aduh, sedangkalan anak jadi adek. Atuh pun ada Bang Acep. Aduh, bener lu mah, Cep. Segala ngebalikin. Cih, terus lu ngapain kemari? Cih, waduh, lu nyari kecubung ya? Cih, main petak umpet Bang Acep. Alah, jangan bohong lu. Cih, tawan Ucep lagi nyariin Topan. Alah, mana si Topan? Au, ini belum ketemu Bang Acep. Ah, balik. Cih. Bano, bebek, beliin. Cih, atau si Topan belum ketemu Bang Acep. Alah, nyariin dia mah. Cih. Cih, anak. Jangan lu sekarang kalau main sama si Topan. Ih, Bang Acep marah ayo. Gak ada si Topan gantinya. Ayo pulang. Bebek mati lagi. Gua beli mahal-mahal bebek. Ih, sial dangkalan si RT. RT apa itu begitu? Di, mau kenalan aja kagak boleh. Di, ting bating. Ih. Nggak puku-puku jasa RT begitu mah. Ndok, Apa lu? si Acep sama si Ucep ono. Iya ono dia. Gua mah kagak ngelarang, Cep. Lu main sama siapa juga, mau main kemana juga dari pagi sampai beduk maghrib. Gua mah terserah lu. Yang penting mah bebek gua empanin. Tih, sayang Cep kalau mati. Itu belinya mahal, tolol. Cih. Ah, gua matiin lu. Bukan ada ya nih lah, udah gua gorok no dari kemarin-kemarin. Sewo, ayo, hei. Besok-besok lu kalau begitu ayah. Woi Cep, Cep. Woi Cep, mari. Apaan lu? Cih, Woi Cep, lu kenapa marah-marah ya? Ada lu segala dijinjing kayak ikan teri. Atau terserah gua, Ndok. Ada adek gua. Cih, apa urusannya sama lu? Atuh gua mah kasihan, itu adek lu dijinjing-jinjing di. Itu orang bukan ikan teri. Alah, capek gua ngurusin dia. Bebek gua mati ya. Rugi, Ndok. Lu mah kagak tahu aja bebek gua. Cih, kagak ada yang punya nih kalau mau beli lu ya. Kudu keliling dunia dulu. Ketemunya di mana kata lu? Mana? Got Itali. Seh, atuh jauh amat, atuh bebek gua mendingan Apa? di Persi. Oh, Persi. Ketawa aja lu Persi. Ih, bebek Persi, tahu kagak lu bebek Persi? Kagak tahu gua. Udah, lu mau apa manggil gua? Cih, Udah Cep, sekarang mau gua pegel marah sama lu. Lu punya rokok kagak sekarang? Rokok. Iya. Ada rokok mah. Nah, kebetulan. Udah mari bagi gua atuh, Cep. Nih. Geblek. Itu mah rokok patah kasih ke gua. Alah, pun jadi patah, Dok. Cih. Duh, lu atuh dah. Lu sarang atuh. Ini satu gua. Iya, udah. Tih. Lu nggak mau marah lagi dah sama lu deh ya. Iya udah, Bang. Ya gua mah lagi barahan tuh. Kita ngerokok dulu. Eh, koreknya enggak? Ada korek mah, slow. Atau ngomong-ngomong ini mah gua bukan kapasnya kaumnya ini mah. Udah, no, Kapasnya lu dari bagi-bagi lu. no si panjang. Alah bagi-bagi. Udah ya, dia mah diemin aja udah kayak patok bango udah. Udah, Cep. Lu pulang, Cep. Udah sore. Sono, empanin bebek. Nurut apa? Iya Bang Acep. Pegel gua. Cih, ngomelin aja. Dilihat makasian muka lu pada melas begitu. Sono, pulang. Ih, selalu no. Dok, Apaan? saya aja bisa telepon lagi no. Lala dari mana? Habis dari warung. Dari warung. Aduh, Apa lu Mbak main jorok-jorokin ayah? pinter jasa habis ngebagi rokok kempuan. Atuh ajar ayah, dia mengenal perempuan. Cih, nih lu pengen tahu nih gua bakar meleduk lu ke kepala lu. Lu apa Dok? Main bakar-bakar ayah. Dikata dia mah gua tabunan. Ada emang muka lu kayak tabunan. Lu tuh kayak panggangan ikan. Alah muka lu kayak burung beo, banyak ngomong. Lu apa Dok? Aja lah. Lu Ndok, sedangkalan. Udah si Naro lu rebut. Cih, segala si Lala lu rebut. Cih, lu kalau ngerebut si Iem dari gua lu. Ompong gigi lu. Alah banyak bacot lu kayaknya ini kurang kiri. Woi, jangan Rip, pegangin deh. Pegangin. Woi, woi, tolol, woi. Cih, kalau si Lada, kalau si Acep ada apa lu? Cepat ribut. Ah, udah amat. Lu bilang si RT lah, biar domel sama RT. Alah Mamat ini ke warung juga tuh anak. Aduh, Om. Eh deh, buset. Kenapa Lala? Ono golongan si Acep pada ribut. Kenapa pada ribut? Nggak tahu pas Lala datang pada ribut. Si Acep ribut sama siapa? Nggak tahu orangnya ladek-ladek. Lapor T, 87. Siap. Lu ada apa sih pelarian ayah? Oh, no, si Aceh masih mindo pak ribut aja T. Di mana? Lu di sono. Berarti tadi bener diomong Lala. Udah paranin. Udah yuk T. Makanya jangan ngelawan gua lu. Ayo, ayo. Woi, apa-apaan lu? Ribut aja lu kerjaan lu. Kagak Teh, kita mau bercanda lagi main ninang-ninong Teh. Alah, Ini hasil gue tadi ngomong lu pada ribut. kagak Teh. Diem napa? Ponakan bego, ponakan ente tuh lu lihat. Kita diituin Teh. Lewer mulutnya. Lu apa? Gua ngomong dulu. Yaudah. Ponakan RT do, si Lala. Atau emang ponakan si RT? Gua kenalan dulu lah. Yaudah coba sono. Lala, Bukannya kemarin udah kenal. Acep kan? Lala kan? Iya. Udah yarin, kenalan lagi. Apa? Lu jasa si RT. Parah, HP jasa. Aduh, kagak buku-buku. Lagi dia ketolak, mau kenalan nih gua bagel kemarin. Aduh. Beli jasa, Nduk. Si kabongan. Jelek kayak belagu. Lagian ketahuan si RT mah pelit lagian. Gua mah baru tahu ya. Baru tahu. Baru tahu lu juga. Iya. Aduh, kemarin mah gua mau disampak pakai patu bot. Kemarin lu berarti, Ndok. Udah lu pulang, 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 pulang. Action. Makasih banget, Om. Jadi enak. Action. Pakai bawang goreng. Waktu. Action. Iya itu Ndo, si RT kagak buku jasa, pakai salah lagi. Assalamualaikum. Action. Iya, Jang, ngeri. Sial jasa tuh si RT. Mentang-mentang ponakannya cakep. Salah. Mentang-mentang ponakannya cakep, gua mah kagak ngelarang, Cep. Lu main sama siapa juga, mau kemana juga. Yang penting mah bebek gua empanin. Aduh, kalau bebek gua mati nih, aduh, sayang jasa, belinya mahal. Duh, kagak ngerukun anak. Ih. Ih.